ni bande bumvise presence y'Imana tuko turasenga, bamwe barize abandi bumvise nyene kw'Imana hagati yacu. Tuko tugisha teme ivuga kuri presence y'Imana. Mu Kirundi bamwe bavuga ngo n'ubwiza bw'Imana, ariko hari gihe bigoye gusobanura mu Kirundi kubera hari kuvuga ubwiza bw'Imana ukomenga ni gloire de Dieu. Mugabo ubwiza bw'Imana buza presence yatanguye, presence yije ubwiza buca buza, presence yije ingwara zirakira, presence yije abantu bararizwa n'ubwiza bwayo, abandi bakarizwa n'imicafu yabo. Hari abantu bibaza ko abantu bariko bararira bose bariko barizwa ngo bumva presence oya. Hari ubwiza bumanuka ugatanga kuko kumwe profete Yesaya kogwako ngo yumva yanduye iminwa, ukarizwa nubwo bwiza bwabaye bwinshi ukumva hari ibicafu biri kubirahunga mu izina rya Yesu. Haleluya. Duza piano gatoya. Haleluya. Rero ubwo bwiza twavuze mu gitondo, twavuze ngo n'ubwiza tudashaka gusiga hano uyu munsi, turashaka tubutahare mu izina rya Yesu. Hamwe winjira mu muduga ukumva Imana ikiravuga, waja ku kazi Monday ukumva Imana ikiravuga mu izina rya Yesu. Kubera twabaye igihe kinini muri eglise twibagira ko gahunda si kuba muri eglise gusa, ahubwo nukuba eglise mwenyewe. Turashaka kuvuga ingene twaboshwe n'umwasi atwumvisha ngo tugiye guhurira n'Imana muri eglise. Haleluya. So duhurira nayo, turashaka kuganirirwa, turashaka guhakurira, ariko Imana ishaka tubane nayo. Nico gituma yitwa Emmanuel Kristo. Si Imana usanga ahantu, ni Imana igendana nawe ahantu hose ugiye mu izina rya Yesu. Iyo utanguye gukura muri iyo level, nusura kuba umuntu asenga kubera muri eglise. Twavuze muri service ya mbere hari abantu bakizwa bari muri eglise, kandi by'ukuri ukaba mu mwemu muri eglise ukumva byabaye byiza, ukumva uraryohewe. Bamwe nico tuma tudashaka kuhava, twigumira aha kubera dupfa gusohoka, hari imyuka twakira. Ndakubwire ngo hari presence y'Imana idakorera muri eglise gusa, ni presence y'Imana ikorera aho ugiye hose iyo ugendana nayo mu izina rya Yesu. Haleluya. Haleluya. Kandi ashima Imana yuko si presence y'Imana yegenewe abakozi b'Imana ngo abamwizeye bose abayubasha gukwita abana b'Imana. Ni presence igendana n'abayishaka n'abayikunze n'abayakira mu izina rya Yesu. Ndashaka ko uyu munsi tuva hano, sinzi igihe umaze, sinzi icyo ukora, ariko tuva hano mwese yumva atekeye ubwiza bw'Imana muri we, yumva hari presence y'Imana kuri agendane n'Imana mu buzima bwe bwa misi yose. Haleluya. Turava gati gituma tunanigwa, sinza kuvuga ubutumwa nkuru karigisha ngo amatitre, kuko ndiko ngira summary y'ubutumwa, ndagerageza ngende mu mwemu y'ukuvuga ubutumwa bwiza. Haleluya. Reka dusome ijambo ry'Imana twese twahagaze ko Exode 33 kuva kuri 14. Haleluya. Haravuga ngo aramwishura ati ubwanje nzokwijanira namwe mbashikane amahoro. Mose aramubwira ati ubwawe nutajana natwe ntudukure hapa, tutatoka hapa, nituva hano. Haleluya. Bwira mwicara ati usimva hano ntamutahanye, simva hano natahanye ubwiza bw'Imana. Haleluya. Ikurikira verse ikurikira, none niki comenyekanisha yuko nagiriwe ubuntu imbere yawe twe n'iryo hanga, mbega suko jana natwe bigatuma twe n'ihanga ryawe dutandukanywa n'amahanga yose ashagaje ku isi. Uhoraho yishura Mose ati nico uvuze naco ndagikora. Haleluya. Duhe Imana icubahiro. Haleluya. Ikintu ushaka kuvuga uyu munsi kugira Imana ivuga ngo nico uvuze naco ndagikora. Bwana sifiwe. Reko umara ikiganza ati Mana ndakeneye kuvana hano ubwiza bwawe bwuzuye. Bivuge bivuye ku mutima ati Mana ndakeneye kuvana hano ubwiza bwawe, ndakeneye kuvana hano inkomezi, ndakeneye kuvana hano gukira, ndakeneye kuvana hano gukomera, ndakeneye kuvana hano intsinzi mu izina rya Yesu. Haleluya. Haleluya. Nyimba ari ikintu mu buzima nukutamenyera ubwiza bw'Imana, presence y'Imana. Iki gihe Moise by'ukuri yaramaze kumenyera Imana, ni cya gihe Imana imuhamagara atanavuga ngo Moise, Imana kumpamagara ntazi kuvuga, ndahangana na Farawo gute?
iyo Imana ivuze ngo ndajana nawe, ntuze wibaze ibyo wari udiringa nabyo n'ibyo yakunanira ava. Oya, yije kujana nawe izanana ubushobozi bwo kugushoboza ibyo utashobora kujya kubushobora mu izina rya Yesu. Nusa kwibaza ngo Farawo azombona gute, kuko ukuntu ubonwa udafite presence biratandukanye nuko ubonwa ufite presence y'Imana mu izina rya Yesu. Niyo mpamvu uko wiyumvira kugomba guhinduka, ku igihe cyose uzi ko presence y'Imana ku buzima bwawe n'ingene abantu bakubona birahinduka mu izina rya Yesu. Niyo mpamvu yasohotse muri Egiputa ahunga kuko ata presence, ariko kubera presence yinjiye kwa Farawo yakigwa mu izina rya Yesu. Abamwirukana ntibashobora kumufata, abamwirukana ntibashobora kumucakira. Biratangaje kuva muri prison uri recherche bagomba kukurasa, ukagaruka utasabye imbabazi, ukagaruka urubanza rutaciwe, ukagarukana sa presence y'Imana. Abasoda bakwakira ati kariba n'ukuri, kuko ntibakumenya, kuko icyuka cyari kukuriko cyarahindutse mu izina rya Yesu. Reka mbabwire, hari presence yirukana indi presence. Ntabwo ari mu buryo bw'umwuka, mu buryo bw'imwemu kubigaragara. Aha tuhagaze hano si twe twenyene, hari bishirira bihagaze mu izina rya Yesu. Nyuma bagomba ati ngoje nibo bakuroze, uzusubireyo ufite presence urabe difference. Bwana sifiwe. Musumwe ari masengesho kera mva ndiri ngano, mva masengesho ndiko ndasenga, numva ubwiza bw'Imana baramanutse. Bumanutse numva ndiko ndaduka. Madame Munayibona arakora ivuga, harantu ugera mu nkemu ntushake kugaruka. Sinzi aho hantu mwahashitse, harantu ugera mu nkemu uri kurasenga ukumva ahantu udashaka gusubira na gato mu mubiri, kubera ni ukuduga mu bwiza bw'Imana udashaka kuvayo. Muzi gituma ngo abamarayika n'ibinyabugingo bine bitaruha ngo byama byikubita imbere y'Imana bavuga ngo Mana nukwiriye uruwera. Muzi impamvu? Aha ndababwije ukuri, hamaze imyaka imiliyoni kugira ngo ibinyabugingo bine bwo bikubita imbere umwanya wose bigira ngo Mana urakwiriye, vyoruha. Warakiye gituma bitaruha ngo ibyo byose ngo bigize ngo biruka bibona Imana yagize ubundi bwiza bw'Imana, ngo bikamanuka ngo Mana ngo ubuho urasa gute, ngo bigize uku ngo bigasubira ngo ariko Mana reka subireyo, ariko Mana. Niyo mpamvu abasenga bataye ubwiza bw'Imana, ukugumayo ukomeza kugumayo, umva utovayo mu izina rya Yesu. Kuko aho hantu muhurira hararyoha, ukumva urahashaka gusumba ahandi hose. Niyo mpamvu biriza ivuga abantu bamwe bakavuga ngo Mana kuba umunsi we mu bwiza bwawe bwondutira kuba ahandi hose. Ndasenga ngo uyu mwaka Imana iguhurira hakunda cyane mu izina rya Yesu. Hamwe ukunda Imana numva ndahashaka, ukumva muri Eglise uraryohewe, ariko kumva hahandi urashaka. Nkunda cyane bino bihe byanje nawe bitandukanye. Nkunda cyane uyu mwanya uramahoro yanje n'ubutunzi bukomeye kuva narakumenye. Imana icubahira abamenye Imana tuvuge amina. Sinzi indirimbo kurayiririmba uri wenyene. Urabona muri Eglise nico kimubunye n'ama selfie, urana ibya WhatsApp, akantu kose turiye turashira ko ntabwo ari nisicaha mbabarire, ariko ndababwira uko kuntu ushaka ko abantu bakubona bakakwemera, waguza gahuzu gashashe bwo gwashirako. None ukuntu umuntu aza muri Eglise yaguze impuzu nshasha turabimenya, umenga bose bari abizi ntituba twabimenye. Mugakora ubyishiramwe ucumenga uraryohewe, uca bugufi wicarire nta kibazo. Haleluya. Bwira umucana uraberewe, n'ahatari nshasha uraberewe. Ntibadukange, nimba wakameshe neza usa neza. Bwana sifiwe. Icyo ushatse kuvuga uko kuntu wumva uryohe ko abantu bakumenya, uko kuntu muri Eglise hari abari mu mwe mu by'ukuri, hakana babati reka ndambwe hari abantu usanga bamarika amaboko ukabona ko harimo cyane umubiri gusa umwemu, hazanga bakubita ifoto ugasanga hari ukuntu dufakinga muri church. Ariko iyi ndirimbo uri kureba ngo nkunda cyane bino bihe muri babiri gusa,
hata ukuraba ngo watwenze ngo urukurarira apana umve ibyo bihe ndasenga ngo uyu mwaka bikubera ibihe byo kuryoherwa abati Mana ndabikumbuye mu izina rya Yesu. Haleluya. Hari ukuntu dukura akatubwira ngo kubera amasheke yabaye menshi n'ibyaha biba byinshi, Satani akakubwira ngo wowe nukwiriye kuba muri ubwo bwiza, ntiwemewe n'Imana kubera byarakunaniye. Ariko ndashimana presence nigendegwa, mwumve neza abari perfect igendegwa uwo ari we wese ayihamagaye mu izina rya Yesu. Umva nukubona umumaraya heje kujyamana abantu 100 agatahati Mana we Yesu ndagukeneye babarira ndabarira mwami. Niyo mpamvu ngo bya bisuma bibiri presence yari hagati yabo, kimwe ati ntiwo dufasha ntiwo mpa amafaranga ntiwo mpezagira, ikindi ati oka ndekeneye presence gusa unyibuke. Yesu ati umve naho uri umunyabyaha kubera kusabye presence ega presence yaje turondera sitwe twayirondeye, ntikurondera kukugororotse ikurondera kugira ngo ikugorore mu izina rya Yesu. Presence niza kuko ngo you are perfect, ngo ufise ijwi udafise ijwi, ikeneye umutima, ndakeneye abakeneye presence y'Imana mu izina rya Yesu, kugira ngo abantu tuve muri yo mantari kuvuga ngo Mana ntinkunda. Erega nigukunda kuko wagororotse. Yashizeho presence kugira ngo ihosting abakeneye hamibaye kugoroka mu izina rya Yesu. Haleluya. Niyo mpamvu ni Eglise niyo zamwo ubu nyene twagende kugira crusade, hakaza abanyabyaha bamwe tuzi gusa nabasuma nabicanyi nabasambanyi bahazwi vrema bagaterana uko apotre agacomoka kuri Mana guhumugisha mundi umutima wiwe. Mwumve ingene Imana ikora. Presence y'Imana ibamaze kuba disponible mu buryo buryo abamareka baryohewe ati ariko Mana ahantu dukeneye. Niyo mpamvu Yesu ntiyagenda mu bikorane yaraba wa maraya umwe wa hatari umwe wa danger afite amataye ibintu byose abishira hanze, Yesu akacaza bakicarana. Ariko presence y'Imana nitinya abanyabyaha, ndasanga presence y'Imana ikugendere mu izina rya Yesu. None abafarisayo bakaba confused, ariko Yesu uri hori presence y'Imana igutubicana n'abantu akababwira terega presence y'Imana nico yaje gukora. Yaje kurondera abantu nk'aba, yaje kurondera abantu bibaza ko baswe n'Imana, kuko ubwa mbere na mbere Imana turemeye kuba muri presence. Ni cyaca dukuye muri presence, si Imana yirutse. Niyo mpamvu Adamu na Eva ngo bacumura ngo barahunze ngo turi gusa. Imana irabwira ati muri hehe ko nababuze, kuko bari bavuye aho hantu. Si presence ni kwirukana, ni cyaha kikwirukana. Imana ntirukana abantu, ibyo dukora nibyo bidukura ku Mana. Imana ikirabaza urihe, ngiro mchat uri hehe, garuka mu bwiza bw'Imana. Garuka mu bwiza bw'Imana aho wumva mu buzima bwawe muri ubwo bukene bwawe uko na Mungu tu. Habwiye abantu ndi hano nibutse je pense 2005 twagiye muri mission ibukeye nduko nduga ku misozi, mbona kapo iri kirarima, umugabo n'umugore n'abana bamusize hasi bariko barima. Umukarambwira ngo umve ngo ijya kapo iranezerewe. Hajya abantu ngo barishimye, mwibaze kapo rikiririmira bafise uduharage baza kurya muhira, n'umwana ntiyagiye muri garderie nkatwe, umwana yicari hariya baraheza bafata kana bagenda bacumbe n'ibiharage bamwomana batugire neza, Mana ugira neza, kuko presence y'Imana ituma bumva bahagishijwe n'ibyo bafise. Haleluya. Aho bantu simbaza uko barose ngo Mana duhe inzu utugira icyo duha umuduga, hoya barahagijwe no kuja kurima hama Imana ikabahezagira bakarya bakaryama. Ariko ejo bundi ngenda muri vacances Mexique ngo ngiye kuruhuka, ndaba ikindi kigore cyafashe itike kirgo kirarira, umukarambwira ati ntari kararira ntiyaguze itike umva erishama menshi kurira hano kubera karuhuko nikadepanda ikibanza kadepanda presence y'Imana. Umugore ararihariza amahira ariko ararira, ariko ndafata Imana arikarizwa niki, ngenda kumubwisha umva ati afite ibibazo byinshi, yaguze itike ngo aje kuruhukira hano, ubwo ntazi yuko naho ririra umve
azuronga zuri kurarira, ushobora kurira mu ndege, ukaririra muri Canada turabizi, tukaririra hariya rero barira cyane, barira mu Congereza. Dibari cyubahiro, haleluya. Ikibazo isahuri, ikibazo si ibyo ufise, ikibazo ni presence y'Imana mu izina rya Yesu. Haleluya. Numva birahagijwe yuko hari utari Mexique, hari utagiye na hamwe, hari kubera iyo presence y'Imana ari mu cumba, ariko guwe neza ariko aratwenga ati Mana ndazi kuzonyibuka mu izina rya Yesu, ndazi kubisa imigambi myiza ku buzima bwanje mu izina rya Yesu Kristo. Abashaka ubwiza bw'Imana tuvuge amina. Haleluya. Ico gicapo cy'ukuntu tundaraba amasaha. Haleluya. Ico gicapo cy'ukuntu Satani yakubwiye nyimba hari ikintu uzi mu buzima bwawe. Burya nta muntu n'umwe ari perfect, nta n'usumba n'uwundi. Twavutse kumwe atari urimi na rumwe tuzi. Ibintu je twavyigiye mu isi. Rero iyo mubona bamwe ngo ujya mu n'umwamwuka arakomeye, suko akomeye kugusumbya, nuko yatahuye ku hostinga presence y'Imana kugusumbya. Nta utokomera, nta n'utonanirwa, ariko presence y'Imana niyo kubamwo, ngo ureke kuba uwukomeye, kuko ahigendera hose harakomeye. Kuko hari indirimbo barimba kena ngo kuko aho ubaye ngo hari ubuzima. Ariko Mana umve, nimba utaragira worship y'Imana uri wenyene, jewe sinzi kurira birangora, na papa apfa vyarasi, ndagereza kwigirisha batabona ati iki tipe nicakunda papa, naramukunda ariko marira yanje ngirava kuri. Muga ahantu ntashobora kwihangana nigihe ndi mu bwiza bw'Imana, ndumwe jenyene, ndumva ubuzima, nkumva ndarize, presence irazo, nkumva marira arahari. Ndasenga utangura kudevelopa ico gicapo cha Satana kubwira ngo wowe ntiwona senga uri wenyene. Umve si amasaha menshi uze kugenda wenyene. Hamwe Yesu abanga ushaka gusenga uzoze mu cumba wenyene, wugurure wugare. Kijya cumba rero ni cumba cyo mu mutima, si kiri person, kuko ushobora no kumuja mu cumba ari ugasanga hari ibindi byumba byinshi byuguruwe mu mutwe. Hari abantu ashobora kuba ari hano ariko atari hano. Bituri mu cumba mu ngoro y'Imana. Ubu nyene hari abantu turi hano ateye kumwe ati burya ndagiki Satana kuve ko mu izina rya Yesu, garuka mu bwiza bw'Imana. Haleluya, haleluya. Ibireba ngo Yesu avuga ngo ico cumba ni cumba umwana w'umuntu wese afise kiri mu mutima. Ni cya cumba muri Revelation ivuga ngo ndadodora ni wugurura ndinjira. Ntabwo kiri si cumba kiri physique, ni cumba kiri spirituel mu mutima. Ico cumba nico ushobora kugurura ukaja no mugwamo ugasanga uri kurasenga ati kalabashike telebosika, ukumva mu mwuka uri kurasenga kandi uri kumwe n'abantu atabizi. Nukuvuga ngo si location, ni cumba ugendana kiri mu cumba kiba hoste n'ubwiza bw'Imana. Ico cumba ico kifuriye cuzuye, aho uja hose urahindura mu izina rya Yesu. Nabwiye abantu muri service ya mbere, hari abantu presence y'Imana irandukira kandi ntiwoyibamwe ngo ureke gufasha abo muri kumwe. Haleluya. Hari abantu maze imyaka murasenga cyane ariko si ubwiza mwe mufise, n'ubwiza bwo mugendana. Hari amaparfe azimbye uyisize, abo muri kumwe bose bacogenda bayimota ngo wisize parfum nziza yasi yawe, mu mwanya muto birahera. Icyo ushaka kubabwira niki mu bintu by'Imana, je naragize experience. Twarasenga twese abantu dusengana cyane kandi Imana ishimwe yarabahezagiye. Mugabo igihe tuvana bamwe Imana yabashiye muri Canada kuko ryari isezerano. Nashize muri Canada nsanga abo twasengana kera bamwe bari mu bindi bintu bishasha. We nukiza wajejo. Ngaha twaje tuvuga Imana ariko birahera. Amashifte hari impamvu nyinshi bakubwira. Ngo amashifte ibintu biragoye ki, abandi ati nturonka itirfo kunywa inzoga ngo sinica ngo verse ivuga uko. Hari ukuntu uri waguye amaverse acaze kimwe kigwereza kubwiza bw'Imana uri kurabubura, uzoronka verse zigushigikira mu mafuti. Nukuvuga ngo iyo wagenda n'abasenga ugasenga kubera abantu, kubera afite presence, kuko ucutana gusenga ukavuga no mu ndimi, upfa kuvana nabo ucuba dry.
kuko ntiwidepanda kuri presence kuriko, wadepanda n'abasengana. Iyo muvana ngo yaragiye ngo acaragoya yaguye kera, gusa yari kagendana n'abafise ubwiza around bavuga iby'Imana. Shikari baravuga toya n'abatoya, nego mwe muje kera, twebwe twataye ikintu kimwe, amavuta y'Imana abaho kubera presence y'Imana. Ubwiza bw'Imana n'ubutunzi bubaho kubera presence y'Imana. Rero ubunye sinkisengera cyane iby'Imana impa, sinkisengera cyane amavuta menshi, making sure ko presence yayo ikiri sensitive ku buzima bwanje. Ndabizi kuvuga ubutumwa presence utayumva, ndayumva kuja muri church nkumva nibihema gusa, programme ni nziza, amajwi ni meza, muko kabura ubwiza, ariko ahantu hari ubwiza bw'Imana mu izina rya Yesu. Ndabizi gusenga uri mu kibazo ugasenga umva ikibazo kiraremereye, ariko nta bwiza uri kurumva, nta presence uri kurumva. Ndabizi ngene biruhije gukorera Imana, presence yarakuvuyeho. Ibyo nibyo ba Samsoni yakubita abantu, akica abantu, akibaza ngo niwe, ntamenye ko ari presence kuvuye ko birahera. Iki si kibazo cy'amatitire ufise, si kibazo cy'imyaka umaze muri eglise, ni kibazo yuko uyu munsi uracafise ubwo bwiza, uracameze nka Moize avuga ngo Mana aho numa hose oya singenda, nkeneye ubwiza bwawe ko tujana mu izina rya Yesu. Haleluya. Utamenyera ibintu by'Imana, utazusanga ari wowe wasize uri wanyuma mu bantu bose, pakura umunyantege nke kudatara gukeneye ubwiza bw'Imana, kwa mubana Imana ndi kumwe nawe, ndakeneye kukumva, ndakeneye kuryohwa tukiri kumwe mu izina rya Yesu. Haleluya. Nk'ubu turi mu mwaka mushasha, hari ukuntu Satani atera abantu. Urana twese turafise imitwaro ikomeye, ariko ndabagwije ukuri icatuma Dawidi nigeze asenga ngo Mana uzingira umwami, ariko presence yari irimwo yatezwa kumurongora kuba umwami. Ariko kubera presence y'Imana yora irimbira ngo Mana umwungere wanje, Uwiteka niwe mwungere wanje sinzokena. Imagine mu gitondo Dawidi ngo yaravyuka mu gitondo, uyu mupeti bavuga muri Bible yuko yari umwana avuka ahandi kundi mugore. Hanyuma niyo mpamvu ajya abana bakuru bari in the palace, bo baraga batigenda mu ishamba ntacu, ariko ntibamenya yuko as long as kazo hosting a presence y'Imana nta bugimve bwiro mwicaranya ati nta utazoshika, ntibakubesha nta utazoshika. Niwe nugira ubwiza bwayo, presence yayo umve izo gucinizira atari nzira mu izina rya Yesu. Uzokubaho abakubahe, umve uzorondegwa urondegwe, pakubera busaba abavyeyi beza kubera ufite presence y'Imana mu izina rya Yesu. Abantu tugomba kwishima ko twamenye Imana, igituma dukomeye s'abantu bakomeye tugendana nabo, ni Imana ikomeye aho twiba ubwiza bwayo buri muri twebwe, nta kidusambura mu izina rya Yesu, nawe nazoshika mu izina rya Yesu. Dawidi arabitahura ari Dawidi n'ijuru abantu ushaka kuyambira ni Dawidi ya vraiment ndaguha yambiye 20 minutes kuko tuzobana hega abantu tuzobana Dawidi tuvuge amen. Ariko ico kiratandukanye n'izindi nyigisho, hazoba ngo amakamba, samakamba mu kirundi nyene ibitsibo bijanye nivyo wakoze. Ushobora usanga umutipe yicaye hariya yiguma muri presence asengera apotre agenda gufasha abantu, ugasanga ntimumuzi mwijuru, ugasanga yicaye, ugasanga tuba ikiriri, arabazo bakumutakura n'ahandi pakubera Imana yabishatse. Kubera iki? Kubera twabishatse kuyikorera. Abashaka gukora Imana tuvuge amina, abashaka kubakisha amazu hanini tuvuge amina. Ega Imana nayo niyo turenganya, iraraba ikaturongora twese. Haleluya, haleluya. Ico c'ubwiza ca guhostinga presence y'Imana. Dawidi ntiyaronse umwanya kumwe Mana, kubera iki je ndi ngaha abo tuvukana barahandi, nibande batabica, nibande Satani atabagendera atari ko we vraiment abumvukana baraba bose vraiment barubatse, ariko raba vraiment kamen abandi mwishuri byarakunze ariko byarakunaniye, abandi meze uko Satani akubere kugira ngo atangure kuguca intege atera ukwizera.
Dawidi ngo yadesize kutiyumvira ikintu na kimwe, watangwa kusa kwiyumvira Imana. Akavuga ati papa yarantaye mu ishamba, ariko papa wo mu ijuru niwe mwungere wanje. Hamve naho banyibagira nkaragira, jewe sindi umukene, kandi aho nca mu gitutu c'urupfu sininya, kuko Imana iri kumwe nanje. Ariko Imana nanjye ndagusezeranya ati nukuri ineza n'imbabazi bizonkurikira, ariko nanjye nzoba iminsi ya imwe mubigira ko mufisa bumfana ikintu muri hano. Petit David kabikobeta kariko nyene mwishamba n'indubu n'ibikoko kagwana karahustinga presence hageze ko batora umwami, baraza ko papa tukeneye umwami, Imana yavuze umwami ari hano. Barazana bya bigenerali bitipe biterura ati wapi vraiment, ati bama costume wapi pe. Ikibazo singene wambaye n'ingene ungana, ikibazo ni presence. Bati umve hari umwana afite presence, hari umwana ati ntawe uhari, ariko ngo papa we aramwibuka ati hari akana kari mu ishamba ati kajya wibagira, gafite presence ituma n'imyuka ihunga mu izina rya Yesu. Ati nitujya kataje, ndasenga uyu mwaka kubera presence bakurondere, uyu mwaka kubera presence wibuko mu izina rya Yesu. Dawidi nigeze ashaka mata have to call ngo telefone papa, ngende ndamubwira ati ariko papa wambabariye ko mwanyi oya. Igituma rega batagufasha nuko ushaka kubironderera, ariko rondera presence Imana barondere, baragutelefona ati nitabande mu izina rya Yesu. Dawidi nyabarondo no, iyo presence y'Imana ikumwana na ritubabwira ibitito oya, turabwira Imana twabonye, Imana twakoze ko, Imana itaduhemukiye mu izina rya Yesu. Haleluya. Iyo Mana waje gusenga ni Imana ishaka kubana nawe, kugundana nawe mu izina rya Yesu. Dawidi yasoma ngo ndamurondera ndabatelefona oya, kubera presence yarimwo wenyene yatumye umve igihugu cyose bati hari umwana dukeneye. Haleluya. Maybe ndivyo wararushe, ego warasenze, ariko ntutebe ntuve kuri gicaniro c'amasengesho cawe, ahubwo uri gusenga Imana. Ushobora ngo Mana ego warampezagiye, ari oya baya nkaya besi. Hari abantu bahezagirwa n'udusigisigi gusa, Imana ikaguha akantu gato gusa. Si pastor apotre ntamanya gifise, umva naronse akazi nsigaye ndi busy pastor, service zitatu ariko namwe muramega pastor turakene kuruhuka kuri rizo kuronka amahirwe gusenga service zitatu. Udafite akazi uzuguma ngaho usenge usura wakira ijambo rijye hamutaye. Bwana zefiwe ntiyagira ikintu ushira imbere y'Imana pe, upfumubura byose ntubure presence y'Imana. Haleluya. Ico nico cyatumye Dawidi atogwa akaba umwami, kandi amaze guhezagirwa sinka twe guturunka akaza akacabura uko ahubwo umuhezagiro uko ndushaho kumwegera amaso yanja rahumuka azirikira ku birenge. Oh haleluya. Numva anko umutima wa abashaka Imana tuvuge amina. Hari ibintu tutabona kubera tutaregera ubwiza. Haleluya. Hari ibintu tudashobora gusengera kubera utegera, kandi iyo usenga wiyegera byukura amaso arahumuka. Hamwe Paulo avuga ngo ivyambere inyungu vyambere ubuhombe. Haleluya. Kamereze kuri inkuru navuze, numva umwuka ashaka kugira ngo turi umwanya wo gusenga gatoya. Ni iyo presence iratuma tunesha icyaha. Haleluya. Nagiye kugisha muri yare ndiko ndigisha ku bushobozi bwa presence y'Imana cyangwa Holy Spirit. Ndavuga ngo ni icyaha cyakwizingiriye ko cyaha kikunanira muri uteba muri presence kirakuvaho. Iyo tuvuze ibyaha abantu b'Imana, hariho difference ya kugira habit na bondage. Hari kugira ingeso ziri natural no kugira ikibazo cy'umukuziritswemo. Hari ishavu riri natural, ninda dashavura twese turashavura. Mugabo hari ishavu riri mu mwuka uboshwemo.
ni rya shavu. Iyo shavu igomba kumena ikintu, kuko the evil behind igomba gukonsoma something. Ariko barafasha tuvuge amina. Singiye mu kwigisha bya spiritual warfare by'intambara by'umwuka, kandi ndavuge gato kugira ngo ucangaruka. Bwana sifiwe. No muri relationship hari umugore yaje ati msiki wacu umugabo arakije turasengana, mugi ku iminsi yose yashavuye agomba kumena ikintu, ko the spirit behind it claiminga gukonsoma ishavu. Hakaba n'abandi bagira intege nke zo gusambana, n'abandi imyuka mibi. Wewe umve ni whole day ari na wenyine arabyikorera nta kibazo. Wasanga kandi ugasanga na deliverance birosha, hari umuntu ubwira ubutumwa bwiza agaca bihe, kuko ibimoshe ni byinshi. N'abandi bagira inzigo y'inzikira, yashaka gukora ikibi. Hari n'abantu bakundana ngo bavanye agashaka kukwica, muramaze kwibona, akumva aryo ifo kupfa. Rero ivyo biri spiritual byo kuboha cyane, bigomba kubitandukanya ukamenya ikibazo ufise. Icyo rero icyo gihe ndabwira abantu ugomba kumenya intege nke zawe y'ivugwana nabyo, kuko presence y'Imana haraguhishurira, hagahuha inkomezi zo kunesha ibikuboshe. Haleluya. Ntuneglige abantu bagomba kubwira ati ujya muntu n'umuntu mubi, ujya muntu umwana mwiza ariko yashavuye oyaye, ujya muntu arafasha ariko utwo tuntu biriva ngo tutwizingira ko vuba. Uyu ni umwaka wo kutwambura mu izina rya Yesu. Nakakandi ngo kakame gasiga ujya mu yari mwiza ngo ariko ya, kandi ibyo nibikugwaho n'ibindi ni guteba mu gicaniro cy'Imana. Hamwe parava ngo ivyambere inyungu byambere ubuhombe kubwo kumumenya mu izina rya Yesu. Ndasenga ibigusosera bikururire mu izina rya Yesu. Ndasenga ngo ivyo wacakiye bidashimisha Imana, imbaraga Imana iguha ubushobozi bwo kubirekura bitananiwe mu izina rya Yesu. Haleluya. Ndiko ndigisha umukobwa araza ati James, ikibazo nkunda umuhungu napfiriye kubi, ndanamubonye ndashobora gusanga Imana ndamuheba muri eglise, bwa bwiza bwo muri eglise ntacu toheba, ariko subutu usohoke tibujya buje navuze nibiki namwandikiye ndamuhevye. Umukobwa arambwira, ndamwatumve nkubwire, uba wemera ega Imana irivuga ngo ndi kumwe namwe gushika ku muhero w'isi. Every single day Imana iri kumwe nawe, kandi umwuka w'Imana ngo ariho kwagufashe. Birikavuga ngo ni wa dukonvenka ibyicaha. Umukonda amati ni uzoburi febre gose uzumuhamagara. Aragenda arabigerageza, umuhungu yibaza ngo ni kwa kundi nyine araza, barashika mu gitanda bariko baritega umuhungu. Umukobwa biranga ati Imana ngiye gutsindwa, reka gato acaja muri toilette, habote mwemka wera nkimufashe je umubiri wananiwe kumwe kwa Yesu. Umutima urabishaka kuguhesha Imana icubahiro, umubiri urananiwe. Mana ndakene kugukora mu kuno mu mwuka, umubiri urananiwe. Harabiriko ndabwira uyu munsi ariko Imana igiye kutwishura mu izina rya Yesu. Mana arabanaraniwe umwaka, n'abantu dusengana bamwe barajanjinga ati byo mutipu byo mukobwa vraiment ariko biranugira effort n'ibindi. Sama effort n'imbaraga z'umwuka w'Imana mu izina rya Yesu. Umukobwa ariko arasenga ngo yumva ubushobozi bumanutse. Ndasenga ngo ubushobozi bw'Imana mukamanukire mu izina rya Yesu. Ubwo bushobozi ntubwazana gusa na ya Maria gufiringa presence y'Imana ngo twahezanye, oya, ni ubushobozi buzana na conviction, ni ubushobozi bugushoboza mu izina rya Yesu. Ngo yumva arashishwe, yumva aranukiwe, tibi bintu nibiki, ngo asohoka direct abwira umutipe umve nkubwire ndi umukristo je from now it's done. Umuhungu nati naje ndi umukristo. Umukobwa atoya ndi umukristo ariko uyu munsi nakiriye presence. Abagiye kwakira presence tuvuge amina. Mutatere presence natwe turagenda nho yaye. Je wiyanje hari kiri kirakora right now. Ndagusavye uve hano tugende. Umukobwa yarazi uwo muhungu n'ubwa mbere, kuko umukobwa yari febre. Imiso se byaramugoye haciye imyaka. Umukobwa mugaza atigirisha atoya byarangiye. Muti puriseriye ngaho ati sindi seriye gusa. Numva ubwiza bw'Imana gusa. Tigenda. Tipa agenda yibaza, arindira telefone ngo mwijoro baramwandikira ati sorry. Ndasenga biteze kubabwira sorry, bagiye kuyibura mu izina rya Yesu. Apana sorry ko wagize nabi, sorry ko wansi cyaha. Amen. Imana igiye guha ubushobozi aho batumva ingene yo gushobora gukora ibyo utakora mbere. Ugiye gushobora guheba ibitahebaze mbere mu izina rya Yesu kwera kwiza bw'Imana. Reka ndabasabe duhaguruke dusenge, tuge gusenga abarivyi baza kugira ngo Imana uyu munsi utahe ugutandukanye nuko waje mu izina rya Yesu. Utahe wuzuye ubwiza bw'Imana, utahe wuzuye presence yayo.
aho udasohoka gusa wumve birashize, usohoke wumva meditation, wumva Imana ikivugana nawe mu izina rya Yesu. Reka duhaguruke dusenge. Ushobora kuba warananiwe, ushobora kumva ati Mana n'amaferi yambona, hari ibyo ukora bunyegeza tutanazi, ariko Satani akakwagiriza ati wewe na wewe pe. Ariko ndabona bamwe Imana igiye kubaduza nk'uko umukozi w'Imana yabihawe uyu mwaka. Imiryango igiye kuguruka mu izina rya Yesu. Niyo mpamvu Imana ishaka kugutegura ngo ubanze ukomere muri presence yayo, wubakire kuri yo, wubakire ku rutare, bitaba ama emotion gusa, ku buryo aho uzoja hose hari ibihuhusi uzohura nabyo, ariko ni wubakira ku rutare muri presence, bizoza bigusige mu izina rya Yesu. Nimuduze ibiganza byanyu. Mana nk'uko waduhahira ijambo, ndasenga ngo usanure imitima yacu, usanure igitinyiro cyawe mu mitima yacu mu izina rya Yesu. Turasenga ngo dusubire gusozerwa n'umwanya dusengana turi babiri, dusubire gusozerwa n'umwanya munini uko tuduza abariko turushiriza gusenga, uko ugurura imiryango mu migisha, ariko turushiriza kukwegera mu izina rya Yesu. Ibyo waduhaye nibidushire kure yawe Mana, imigisha waduhaye nidushire kure, ubukene nibudushire kure, ahabwa ibibazo byose bitukwegereze ko Mwami w'izina rya Yesu. Mwami ndasenga nk'uwarungikanye message, ntihagire utaha nk'uko yaje mu izina rya Yesu. Ndasenga umuntu wese avane hano ubwiza bwawe nukumva kuri kumwe nawe mu vyagiye kujamwa muri ugo rugenda afise. Mana ntaza kwibagirwe nkuko wakuye abise muri Egiputa, urama ngo muragiye ariko mujane nanje ntumuze mwibagire. Mwami bamubwiye kugura imiryango hano ntibakibagirwe presence yawe, basenge baryamye, basenga bavyuka, basenge bari ku kazi, basenge igihe cyose mu gihe gikwiriye n'ikidakwiriye mu izina rya Yesu. Mwami ndasambura ibyo umwansi yari yarabateze mu izina rya Yesu, ndababohoza mu byari bibawushe byose by'ibyaha mu izina rya Yesu. Mwami ndasenga ngo ubugurura amaso babona imigambi myiza uyu mwaka, umve ugiye guhezagirwa uyu mwaka mu izina rya Yesu, ugiye gukomezwa mu izina rya Yesu, ugiye kugururwa imiryango mu izina rya Yesu. Nakizo guhagarira imbere kuko ubwiza bw'Imana bukigendana nawe, buzokuja imbere bukuje inyuma mu izina rya Yesu. Abatakwemera bakwemere mu izina rya Yesu. Imana iguhuza n'abagukwiriye mu izina rya Yesu Kristo duse tubyizeye. Amen amen. Imana ibahezagire.